150. Huid, kas varastasime ka nüüd või? Ei, tuled ja võid põlema, sinised pead minema. 150, vasak 100. 150, vasak 1, 100, vasak 1, läheb parem 8. 100, vasak 1, läheb parem 8, 80. Läheb parem 8, 80, vasak 0. 120, parem 1, 80. Parem 1, 80. 80, parem 0, 100 ja vasak 3. Parem 0, 100 ja vasak 3, läheb parem 9. Vasak 3, läheb parem 9. Parem 9, 120, parem 0. 120, parem 0, 100, vasak 0. 100, vasak 0, 80, vasak 1, auk sees. 80, vasak 1, auk sees, 250. Ja parem 2, üli pikk, läheb vasak 9. Parem 2, üli pikk, läheb vasak 9. Läheb vasak 9, 50, vasak 2. 50, vasak 2. Ja 100, vasak 1. 100, vasak 1, 80, parem 0. 80, parem 0. 70, vasak 2, pikk. 70, vasak 2, pikk. Läheb parem 9. Läheb parem 9. Ja 100, parem 1. 100, trampliin. Trampliin 200, parem 0. 200, parem 0. 100 ja parem 0. 300, parem 1, tugev. 300, parem 1, tugev, 250. Parem 1, tugev, 250, vasak 1. Vasak 1, läheb parem 0x 300. Läheb parem 0x 300. Vasak 0, 200, vasak 5. Vasak 5. Ja 250, parem 2 sild. Aga kivi oli see sild. 150, parem 2 sild, 120. Jah, tuleb. 120, vasak 0, pikk, 300, finish. Vasak 0, pikk, 300, finish. Ja 200 energi. Mis sa tahtsid, et kirjutan juurde sinna või? Mida? Või sa ütlesid lihtsalt, et kivi sees või? Jaa, ei, ma lihtsalt ütlesin, teadustasin endale fakti nii-öelda. Ei, ma mõtlesin, et näpp hoidma, et äkki ja, ei, juurde.